Уолга көлөһөтүн иһин биэрдим батарейкатын. Хааска уонна туох онон? Оо, дьэ бүгүн бүгүн хынньанар ханаалаахпын. Бүгүн барбаппын аа. Үчүгэй баа күн. Уонна та бу күннэри нэдиэлэни быһа хааман үлтү сылайбыт этим хааным. Бүгүн хынньалаҥын кэтэһэр. Ол хынньанабын. Дьоҥҥо бартыгар этэбин. Бу уже кырдьык хэттэ киһи кэлэн барда массыыналаах, эдэрдиин эмэнниин, дьахтардыын эр киһилиин бары кэлэн бардылар. Хааска түүбэ уруй айхал бөҕө. Бары билэллэр. Бары бары поддержкалыыллар. О кинилэргэ уонна тыл бөҕө эттиме. Туохтунан политика туһунан, экономика туһунан маннык записьтаттым, ону сразу туох интернекке ууруохпут диэн. Бу бу былаас уларыйдааны кэлэр лидердарга анаан мин кэлэр президеҥҥэ, кэлэр хахай президеннэригэр барыларыгар тойотторго хотуттарга анаан ыҥырыы оҥордум. Олоҕу маннык оҥорун көҥүллэ биэриҥ, маннык чэпчэтиҥ. Барыта баар, экономика, медицина, образование, хаайыы туһунан эмиэ эттим барытын. Барытын үчүгэйдик киһилии оҥоруҥ диэн. Аска, туох телефонун биэрэн да манна Нүөмэрбин да биэрэн бөҕө буоллаҕа ити. Туохтар хахавар группа тэриммиттэ, WhatsApp группата баҕата тэриллибит. Группа поддержки диэбит курдук, билээри көрөр. Аа, онно хайдах сылдьаргын иһин билээри килээри гыналлар, хаччыннан да көмөлөһөөччүлэр бааллар. Уонна ити хоту диэн тойоно Афанасий диэн баар. Ол киһи жилет уонна спальный мешок иһин ыытыам этэ диир. Кыһын баҕар палатка даҕаны хайыыр. Онтон телефонуҥ үчүгэй эрээттэх записьтаах мин мин ыҥырыы кинилэргэ мен ураарын. Аха мин хайыаҕым. Билигин оччоҕуна хаҥаттан устуоҕум.